UPA rero ni gubomerana n'abarwaniriri bonse bekeruko bo MCA asobochoryo boke betarike 2022 cyumutinyi 10 mu makoyega abo asebatu aregekaro asamaga chamanene ya BC eyigan kobeka emerubiri mekrano asogoche kwene kyabuna chi campaign chi kyamekega gochekerego kurwa buya kolengana n'ababwatani ba UPA nigo batebiringa ningo yebekere emerubiri mekrano gochekorra buna nkonyorere obubuyi asibiro byonsi bitatu kurwase ewori nyuma ya ekerenyo nabwo nyansiongo. Amatuko ne 50 nerimuka atigaire eriobochori oboke ase wodi ya nyamaya ekerenyo na boigo nyansiongo uche okoreka Tiangi Matiangi Savisa Kenya arama yetu ni Ekiama kia UPA ekyo kekorawa n'umugabana w'ikaunti ya Nyamira omuske Amos Nyaribo nigorero baumirana n'abarwaniriri bekerugokyo bo MCA kurwase chiwodi ekyo isato chikabwato bochori oboke eriokobeka emeroberio ao bona bawicha gokora chikambini cyabo maiga yabo amasakarabo kaunengiwe amonekyo mbegedenrete obochori na boigo chimbebe kia IPC litiko liati chikatato naboigo tichikane eiki eye twa wekire chinguru nande twaremire nigo tolemete nga mumanyanga party ya UPA nige we are well prepared etoleyamo buno bomo womugusi genda buna liboa tonyole chinguru ntona kogoswa ntoigwete giseginkire sikuisko ntunigo tolemete Kweterasi kiama eke kia UPA nigo Kevin Maranga arache kwirurukia ebandere ase wodi ya Nyansiongo naya nigo akunyarikana maiga yekigambero gotukutirare ubobui bobo MCA wa Nyansiongo bumwaka wechirubere na 2022 wodi ya ekerenyo nigo Jeremia Ungaro nere abucha gutinina kurwasi kiama kia UPA maiga yuyu kabeiromo MCA we wodi eye asirieta Thaddeus kochorwa bana omonogeri kwebunge ye kaunti ya Nyamira naigo ekerogekyo nigo yatigarite busa na kurase wodi ya Nyamaya nigo Chris Osiemo ateneine kurase kiama kia UPA maiga ya mumuru mwabo aserieta Elijah Osiemo oyorenge omo MCA onyamaya osiria obogima bwaye naigo ekerogekyo kegatikara busa UPA yeitoto kunyesabera ebiroge byonsi bitatu elindi bitomeke twari chinguru ase ground twakire gisaransi ase gabana yete gisaransi misanyaribo otoiro koboko otoiro mona genda mwanse campaign mambiende ekero mwabekira masakara iganto aminto bari mona kuminyoka mangana gisegitiga tigabona tumanyenge segire se ground ne ya Ruto na Matiangi ekine gisegito bata abantu tuwanibere oyigo abasaye nabo twalenge kubasaba elinde limwake chikuraso bonge ekiara muinyolete nga eyo minto Matiangi igara igasinginje beino ekiagera mwamurangireti na intu twamwanjire mona ande bwanjiru kenyengima bono lende mwarenge kworokia obuya bweino elinde mwakire abaiga bakobori kurwase kirokia upa mubakire chikura Chingaki echecho nigo bakiretege baria bagoteba buna UPA nigo kirekiama kia gusioka. Nilikuwa nataka kusema nini? Hii jama si vile chama vile ambao wanasema. Nimesoma higher order ndio makandidati wetu wako 14 kulingana na IPC magazeti viti karibu 26. So tuko na pass mark kulingana na analysis wale wale unajua. Kwa hivyo Kenya mzima chama ya UPA ndio imeongoza kuweka candidates kila mahali. Tunataka kukuambia kwamba our candidates we wish you well. Vile tunataka campaign after that we are seeing that we are winning this thing. Hinko reporter Getembe kurasi kaunti ya Nyamira Njefa Tigad Kisemba.